Ekipa konjunta inspesaun identifika empreza Perissos kahur produtu ne'ebé estragadu no espiradu ho produtu di'ak iha armazén. Autoridade fiskalizadora lamenta tanba situasaun ida-ne'e fó impaktu ba saúde públika. Ekipa konjunta ba inspesaun ne'ebé kompostu husi AIFAESA no Inspesaun Jerál do Trabalho, TANE Konsumidór no Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, halo inspesaun no fiskalizasaun ba armazén empreza distribuidór Perissos iha Hudilara no Fatuhada. Inspetora Jerál AIFAESA informa iha inspesaun ba armazén empreza Perissos, ekipa identifika empreza rai produtu estragadu no espiradu ho produtu di'ak iha armazén ne'ebé fó ameasa ba saúde públika no traballadór sira-nian. I ohin ita hetan iha buat lubuk ida. Primeiru, ijiene iha fatin armazenamentu ne'e la favoravel tiha ona. Segundu, ventilasaun ladún di'ak. I terseiru, maka identifika produtus espiradus, sira tau hamutuk ho produtus ne'ebé maka sei válidu hela hanesan foos. I terseiru, ita haree mós katak produtus balun maka estragadus. I iha mós fatin sira rai, sira kahur sasán sira-ne'e hotu. Iha foos, iha mós batar hahán ema ba animál, sira tau hamutuk hotu. I depois iha mós baiklin, iha tan produtus lubuk ida ne'ebé maka la'ós ai-han nian sira tau iha ne'e. Entaun, haree katak komete fraude ida ke bele hatete katak grave loos. Tanba ida-ne'e la'ós ba konsumidór sira liur, maibé ba traballadór sira rasik ne'ebé mak servisu iha fatin ida-ne'e mós sai ameasadu ba sira. Diretór empreza Perissos hatete foos balun uitoan aat ne'e mak separa tiha no suku fila fali no masin-midar ne'ebé ema la hola, rai de'it iha armazén, no deklara empreza nu'udar parseiru governu nune'e prontu atu koopera ho servisu ekipa inspesaun. Ne'e foos ne'e la'ós armazén mak kuak udan tama, lae. Tanba kontenedór sira mai ne'e, dala ruma ita loke ba, kontenedór mós la kuak, la iha tan. Ema atu bolu mahu-been ne'e. Mai ita la haree bokon la iha. Tanba dala ruma nia la'ós aat. Nia kabas namkore, bele suku fali ba, loos ka lae? Sin, troka de troka de sakus. La signifika katak ne'e foos ne'e aat. Tanba AIFAESA fó ami sansaun ne'e, fó alegasaun barak, lima kedas. Lori ba tribunál, ami prontu. Koopera. Ami sempre koopera. Aleinde ne'e, CCI-TL nu'udar mahon ba empreza sira iha Timor-Leste, apoia mós servisu inspesaun ekipa konjunta, hodi halo inspesaun ba operadór ekonómika sira. Vise-Prezidente CCI-TL hatete, empreza ne'ebé komete infrasaun tenke aplika sansaun, atu nune'e bele garante saúde públika komunidade sira-nian. Kámara Komérsiu ne'ebé sai mahon ba emprezáriu hotu-hotu, apoiu servisu buat di'ak-di'ak, loos-loos, sala-sala. Bisnis buat ketak ida. Saúde ba ema Timor importante. Ne'e relasaun ema barak nia vida. Ne'e parte ida ne'ebé, ne'e ida durante ita-nia fokus hotu-hotu ba iha imi-nia ospitál, doutór, ai-moruk, buat seluk-seluk, maibé molok to'o doutór, ai-moruk, seluk-seluk ne'e hahú husi ne'e. Tanba ai-moruk ida ne'ebé loroloron mak hahán ne'e. Hahán ho bee ne'ebé ita hemu ne'e ai-moruk loroloron. Hahán di'ak, bee di'ak, pasti ita la konsume ai-moruk loroloron. Se hahán la di'ak, bee la di'ak, ita pasti konsume ai-moruk loroloron. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee empreza boot ne'ebé komete infrasaun kmaan sei aplika koima husi dolar 2.500 to'o 10.000, no bainhira infrasaun grave sei aplika koima dolar 10.000 to'o 75.000. Dilma Suzeti, Romualdo Neves, GMN.